Tuáñrar bútottu honíkkattú zodi kurbani goríbar issá táke de óile, Rosule formadde, tuáñrar bútottu honíkka kurbani goríballa issá táke de óile, فلا تأخذ من شعره وبشره شيئا. Tuáñrar gaar honókkan kec haçibálla cesta no goríba. Hísabe dile, ze honó manúic kurbani goríballa niyot táke de óile, manúic íbattún Zilhijja macór san ulibar agottún gaar zedún kec ól asé, ín fottí ekkán nokcó haçi felaibálla, yián óilde mustahabi sóab. Sóab hoilé, hóde táke, ze honó manúic kurbani goríbo, hóde manúic íbar mucabagan háji ólor dóilla ói zagói. Háji óle zedin lodi tará hój goittó zaibo, édin ar hóde mikat ól asé, zaga zaga dóijja asé, zaga ín ammár aiyé tará ehéram bani féla. Ehéram bani diya tará honókkan kessú goi no fare, suló hái no fare, engilla nokó hái no fare, ar honó kessú goi no fare. Hóde táke tuáñra ze honó manúic kurban goríba de asé, kurban goríba de manúic íba zettót mazé, one zettót mazé sulor dó, éilla nok tó, zaá kucá asé beggín haçi félaiba, onor mucabagan háji ólor mucaba ói zaibo. Háji ólor mucaba mani, háji óle hój goríyore, Allah Robbul Izzotor dorbaror mazé ze dam asé, Allah onoreyó, tará zodi mucaba ektiyar goródde óile onoreyó dam dam goríba. Etolla Rosule formadde, tuáñrar bútottu honíkka zodi Zilhijja macót, mane, honíkkattú kurbani goríbar issá táke de óile, tuáñra nizor gaar honó kec kuzá ókkol san uçíbar ar baade ar haçibálla cesta no goríba. Táke háji ólor ki ói zagói? Mucaba ói zagói. من تشبه بقوم فهو منهم. Ze manúic ze manúic ólor bet ektiyar goré, mucaba ektiyar goré, Allah manúic íbar fate hácor goríbo. One háj hój dói no faro zodi, kintu Allah zodi one zodi háji ólor mucaba ektiyar goródde óile, háilla bidin kiyamor maçor mazé Allah onore háji ólor doftor mazé tulibo. Hísabe de itará óilde zetará kurban goríbo tarár hotá. Ar zetará kurban goríbar issá nai, foroz no ba issá nai, tarár somporke hádis corifor mazé Allah Robbul Izzote mahárum no goré. Hádis corifor mazé Allar Hozrot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhur rebayat. Tañí formadde, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: أمرت بيوم الأضحى عيدا جعله الله لهذه الأمة. Hozrot Abdullah bin Umare formadde, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hóde Allah tabaraka wa taala añáre Zilhijja macór 10 tarikor din Id manaibálla buli Allah añáre ordar goijjé. Añáreyo banaibálla, ebong جعله الله عيدا لهذه الأمة, añár ummote Muhammadiyare Id manaibálla buli Allah añáre ordar goijjé. Hísabe Id mani kurbani goríballa. Zilhijja macór 10 tarikor Id mani kurbani gora. Ze ze to kurbani gorí fare, ze hulus niyote ze ze illa gorí fare, e dinor ebadot óilde إحراق الدم. Rokto báca, yián óilde Allar dorbaror mazé beci mahbub amol. Sáhabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, añárattú to honíkkattú kurbani goríballa eddur cokti nai. Onorare kurbani fozilot deháila, kurbani gora foribo hoila dam, kintu kurbani goríballa honíkkattú kessú nai." Sáhaba ókkole formadde, قالوا يا رسول الله، قال رجل يا رسول الله، أرأيت إن لم أجد إلا منيخة أنثى أفأضحي بها يا رسول الله؟ Allar Rosul, añáttu uggúa dud hái de endilla uggúa uñtni asé. Íba loi dud hái hái soli de aññí. Onor kurbanor fozilot boyan gorónor zoriya añár dil eddur gami giyé de, aññí uñtni íbare kurbani goittó sair. Ki óibo hoó? Íba ki hoó de, uñtni íba, íba loi dud háiyore, dud besiyore, íba falana ó de. Héngilla uggúa uñtni añáttu asé. Íba zodi aññí kurbani gorí dóile keén óibo, Rosul? Rosul formadde, "Ó sáhaba, tuáñttú kurbani fozilot hásil goríballa bóliyore, onottú dud hó de héngilla januar íbare kurbani goríballa dorkar nai." Kintu Allar Rosul formadde, "ولكن خذ من شعرك وأظفارك." Allar Rosul formadde, "وتقص شاربك وتحلق عانتك، ولكن خذ من شعرك وأظفارك، وتقص شاربك وتحلق عانتك، فذلك تمام أضحيتك عند الله." رواه مسلم. Rosul formadde, "Ó sáhaba, tuáñttún uñtni íbare kurbani goríyore kurbanir sóab hásil goríbar dorkar nai. One zodi Zilhijja macór 10 tarík gólibar age zodi من شعرك وأظفارك, onor sul haçi félaiyó, onor nok haçi félaiyó, وتحلق, mane, وتقص شاربك, onor mus haçi félaiyó, وتحلق عانتك, onor zedún kec ól asé, zedún zorurote haça foredde asé, héngilla kec zodi one Zilhijja macór san ulibar agottú zodi haçi félaiyó de óile, فذلك تمام أضحيتك عند الله. Allah tabaraka wa taala onore yíanor duara one kurbani goríyo de manúic ókkole ze kurbanir sóab faibo, Allah onor amolnamare kurbanir sóab dan goríbo. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore Zilhijja macór 10 tarík, 1 tarík lóti 9 tarík foijjonto beggúnore kodor goríballa Allah beggúnore toufik nosib formauk. Allah Robbul Izzote Zilhijja macór 1 tarík lóti 9 tarík foijjonto yíanor somporke Kuran ebong hádisor mazé tofsil uwar bornona ebong rewayot ól aiccé. Kúsusan Kurane Kerimor mazé Allah tabaraka wa taala Suratul Fojor, Sura Fojoror mazé esposto bábe Allah Robbul Izzote Zilhajja macor 10 taríkor bornona goijjé ebong boyan formaiyé. Aññí ze Kuran Corifor ayat telawot goijjí, Allah Robbul Izzote formar, "Wal fajri wa layalin ashr." Allah Robbul Izzote Sura Fojoror cúrur tinnúa ba sairgúa ayator mazé Allah sairgán cizor kosóm háiye. Hoóyan cizor kosóm háiye? Sairgán. Allah Robbul Izzot duniyar manúic ókkole kosóm há de honó cizore biccác no zadde óile manúic íba biccác nibólla, boro manibólla, yáttu ar boro nái de yíanoré buzáibolla manúic ókkole kosóm há. Añárar kosóm hái Allar kosóm. Allar kosóm hái, Allah baade ar boro kiyé nái de hétolla. Allah zeén kosóm, bonda zeén kosóm há, éilla Allaye kosóm há. Allar kosómor moksód, ze ciz loi kosóm há, ciz yían dami banaibóu. Zalla kosóm há, ciz yían dami banaibóu. Dami de yían buzáibolla Allar kosóm há. Ar añárar kosóm ótodde Allar kosómor mazé bec kom. Añára Allah baade ar kiyóre kosóm hái no faijjúm. Hádis corifor mazé asé, "Man aksama bi gairillahi fakad ashraka." Ze honó manúic Allah baade oinno kiyór kosóm háiye, manúic íba cirik goijjé. Kintu Allah Robbul Izzote fottí ekkán cizor kosóm hái faribóu. Kiyá? Allattú aró boro kiyé nái de hétolla. Añára zodi Allah baade oinno cizor kosóm hái, nauzubillahi min zalika, Allattú aró boro asé de yían buzá zaibóu. Etolla bonda Allar baade ar honó cizor kosóm hái no fare. Añára Allah Robbul Izzote fottí ekkán cizor kosóm hái fare. Hísabe Allah Robbul Izzot Kuran Corifor ayat íbar mazé fojoror kosóm háiye. Kiyór kosóm? Mufassirine keram ókkole lekédde, wal fojor mani bibinno cómor kosóm. Bazu mufassirine keram ókkole fojor mani bibinno fojoror nomazor kosóm. Ar bazu mufassirine keram ókkole Muharrom macor fojoror woktór kosóm. Ar bazu mufassirine keram ókkole Zilhajja macor fottóm fojoror, hísabe Zilhajja macor fottóm taríkor fojoror cómor kosóm. Te Allah Robbul Izzote Zilhajja macor ebong oinno thaimor fojoror woktór kosóm ká háiye, tofsiror kitab ólor mazé lekédde, fojoror cómo yían óilde beci boro dami cómo. Etolla Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam fojoror cómolla kosóm, ummot ólor fojoror cómo yíanolla Allah Rosul Allar dorbaror mazé dua goijjé. Allahumma barik fi ummati fi bukuriha. Allah, tui añár ummotor bibinno cómor mazé añár ummotor bebacát, has kabaror mazé tui borkot de. Yá to añára eçé kemor mazé aiyóre bibinno fojoror mazé nomaz fori ba fori no fori abar gúm za. Otoso bibinno zodi honó manúic gúm zadde óile prai sóuwan cáttan hóti asé. Ente ekkán hóti óilde manúic íbar rizuk Allah tong gorí félaibo. Etolla hom az kom honíkkattú gúm za fodde óile ecar okot nomazor fore gúm zaiba. Etolla bel uçíbar agottú gúm zai gile ekkán hóti óilde boro hóti ana, manúic íbar rizuk tong gorí félaibo Allah pak. Rizukor borkot ziyán asé no rakíba. Etolla bibinno cómo yían óilde beci boro dami cómo. Etolla Allah tabaraka wa taala wal fojor hoiyóre bibinno cómor kosóm háiye. Etolla bibinno oinno nomazor tuáre, fañs okto nomazor tuáre bibinno fojoror nomaz yíanor dami Allar dorbaror mazé alok baf asé. Etolla rewayetor mazé asé, Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Oinno sunnot no, hóde ze honó manúic fojoror dui rakát sunnot fori faijje, hóde manúic íba asman ebong zobinor kúlor mazé za kuc asé, beggín zodi ek faldattú de, fojoror dui rakát sunnot dóri ek rakattú de dógile, Allar dorbaror mazé fojoror dui rakátor sunnotor wozon bari óibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, fojoror cómo beci boro dami cómo. Fojoror cómo yían beci boro dami cómo. Etolla Allah tabaraka wa taala e Kuran Corifor ayat íbar mazé wal fojor, fojoror kosóm háiye. Dui lombor, wa layalin ashr. Allah tabaraka wa taala rait, 10 raitor kosóm háiye. 10 raitor kosóm óilde Zilhajja macor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto rait inor kosóm. Tin lombor, wash shaf'i Cófe Id mani óilde Idor dor agor rait. Idor agor din zibá asé ibá Yaumul Arfa buli hoó, e dinor kosom. Sair lombor or mazé wal witir, witiror kosom háiye. Witir mani Idor din, ortát kurbanor din. Kurbanor dinor kosom háiye. Bazu mufassirine keram ókkole Ash-Shafi'i wal Witrittún, Ash-Shafi'ittún murad óilde jonnotor añctowán dorozar kosom, wal Witrittún murad óilde jahannamor sáttán dorozar kosom. Eén hoiyé de asé bazu mufassirine keram ókkole. Hísabe e ayatottún buzá giyé de ken, Allah tabaraka wa taala especial bábe Zilhijja masor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto Allar din inor rait inor kosom háiye. Buzá giyé de, yar agottú hoiyí fán, Allah honó sizor zodi kosom hádde óile, sísin kiyólla kosom há? Boro bañdíbolla, dami buzáibolla kosom há. Buzá giyé de tóile Zilhijja masor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto Allar dorbaror mazé bicí dami. Ei hísabe zaiyóre, hoó de huzur, Romzan macót fore dami óibo de. Bazu mufassirine keram ókkole lekédde, Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu asé, e tofsiror kitab ólor mazé zaiyóre, hoó de Lailatul Kodor ebong Zilhijja acára ahéra, ortát Romzanor ahéri acára iín etebar zaiyóre Romzan fozilot ola. Yar baade Idor din ebong Arfar din, hójor dinor etebar zaiyóre Zilhijja macór dam bicí. Etebar zaiyóre hádis corifor mazé tóile e Kuran corifor mazé ze fozilot boyan goijjé, fozilot iín, Romzan corif etebare Romzan corifor fozilot asé. Romzan corif baade oinno din zedin 360 dinor mazé zeto din, Romzan baade ek mac baade ar zeto din tákibo, héto dinor fore zedin ebadot goríba de asé bonda, zeto din ól asé, zeto cómo ól asé, cómo iín beggúnottú aró dami cómo óilde Zilhijja macór 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto. Etollá sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkole Zilhijja macór 10 tarík iínoré embáfe dami goittó, embáfe dami goittó, hoó de guiyá ke tará Romzanor mazé zengilla etekafor cókol loiyóre ebadot goríbolla mocgul tákito ahéri acárar mazé, héngilla gorí gurutto gorí ki goittó? Ebadot goittó. Etollá Allama Kasem, Nozrul Islam Kasem damat borkatuhumul aliya, tañí formadde, ulamaye keram ókkole zodi e hotágar fotuwa no dito ya, bedator fotuwa no dito, hoó de añí ummote Muhammadiyare e zomanar mazé e cízor fotuwa ditam de ken, Zilhijja macór 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto, Romzan macór zengilla 10 taríkor mazé manúcor etekaf tákiyóre ebadot goré, hoó de héngilla ebadot goríbolla hoitam añí. Ekkán cízolla fotuwa no didde, táke manúc ókkole yiánoré gorá bedat buli hoi guman goríbo, etolla buli hoiyóre. Buzá giyé de, Zilhijja macór 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto yián óilde bicí boro dami. Etolla añára cesta goijjúm, hás gorí bái ókkol, Allah Robbul Izzote har cómo hotún hoilé fari. Etolla ze zeddúr fari eddúr cómo yiánor añára kodor goríbolla cesta goijjúm. Hádise pakor mazé tofsil uwar boyan ól asé, hongilla dami diyar mazé eri. Fottóm lombor hádis, Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anh, Roisul Mufassirin, Allah Rosulor sasato bái. Buhári corifor uggwá rewayot, عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام العشر. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, Allah tabaraka wa taalar dorbaror mazé duniyar bosórot 360 din foijjonto din asé, 360 dinor bondar zeto ebadot ól asé, fottí ekkán ebadotottú aró bicí dami ebadot óilde Zilhijja macór 10 tarík, 1 tarík lóti 10 taríkor ebadot. Zilhijja macór 1 tarík lóti 10 taríkor ebadot bicí dami Allar dorbaror mazé, ahab, bicí fosondida. Bonda ze ze eilla amol goríbo gorók goi, fottí ekkán amol Allar dorbaror mazé Zilhijja macór 1 tarík lóti 10 taríkor amol Allar dorbaror mazé bicí dami. En hoiyóre sahabaye keram ólor boyan goijjé. Sahabaye keram óle fusár gor, قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله. Allar Rosul, Zilhijja macór 10 taríkor dam to one bicí boyan goilla. Allar rastar mazé honó manúc jihad goittó giyé, ducmonor mukabela goittó giyé, jihadottu aró boro amol dar nái. Allar rastar mazé jihad goríbo de yáttu aró beci dami óibo niki? Sahabaye keram óle fusár goijjé. Allar Rosul formadde, قال نعم. Há, Zilhijja macór 10 taríkor ebadot, 1 tarík lóti Allar rastar mazé jihad gorattu aró bicí dami. Jihad gorattu aró bicí dami, há, ótto noi. إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Allar Rosule formadde, há, thík asé. Ó cómot fore dami no óibo. Honó uggwá mujahid Allar rastar mazé jihad goittó giyé, Jihad goitto giyé dé zodi manúic íba zodi wapes abar loti ané de goi cóhid ói giyói, íbar eddúr dami ói no faribó kintu. Jihad gori zodi abar gazi boni giyé dé gile, gazi ólor ze dam asé, hádis corifor mazé asé, ze honó manúic Allar rastar mazé jihad goitto giyé hulus niyote, manúic íba wapes aái zargói, aibar fúañti fúañti manúic íbar zedún guná asé, Allah tabaraka wa taala guná embáfe maf goríbo, كيوم ولدته أمه. Hóde goiyá ki manúic íba uggúa bacca, gura bacca maar fettún óile zengilla honó guná no táke, éilla gazi ólottu en honó guná no táke. Aró en asé, kitab ólor mazé, bana íbar guná no, honó uggúa manúic Allar rastar mazé jihad goijjé giyé dé mujahedor aibar fúañti fúañti mulakat goijjé. Ze manúic mulakat goijjé, manúic íbar guná yá maf gorí félaibo, alhamdulillah. Rosule formadde, Allar rastar mazé jihad gorí aái zargói dé gile, gazi boinné dé gile, íbar hóttor beci dami óibo, há, zodi se cóhid ói giyé dé gile, manúic íbar moto dami no óibo. Ece buzá giyé dé óile, e hádisottún buzá giyé dé, Allar rastar mazé jihad gorattú aró beci dami Zilhijja macor 10 tarík yíanor mazé ebadot gora. Arek rewayetor mazé asé, Hozrot Abdullah bin Abbas, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayet, Tirmizi corifor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أحب فيهن إلى الله عز وجل أن يتعبد له فيها. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, ما من أيام أحب إلى الله عز وجل أن يتعبد له فيها. Allar Rosule formadde, Hozrot Abu Huraira rewayet, Allar Rosule formadde, hóde Allah tabaraka wa taalar dorbaror mazé dinor zeto, ek bosóror mazé zeto din asé, dinor bútottún Allah tabaraka wa taalar hañsé bonda zedin ebadot goríbo dé asé, yáttu aró beci dami ebadot. من عشر ذي الحجة. Zilhijja macor mazé ze ebadot goríbo 10 taríkor, e ebadottú aró Allar dorbaror mazé honó dami ebadot Allar dorbaror mazé no tákibo. Hóde hongilla ebadot, Allar Rosule formadde, يعدل صيام كل يوم بصيام سنة، وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. Allar Rosule formadde, honó manúic zodi Zilhijja macor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto, يعدل صيام كل يوم منها, ek din zodi ebadot, ek din zodi ruza raikké dé, uggúa ruza raikké dé gile, ek ruzar bodolar mazé ek bosóror ruzar sóab dibo. يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة. Uggúa ruza raikké dé gile, ek ruzar bodolar mazé ek bosóror ruzar sóab. وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. Allar Rosule formadde, ekkán ekkán ratiya zodi ebadot goijjé dé gile 10 taríkor mazé, ek raitor ebadot cóbe kodoror ebadottú aró beci dami óibo. Cóbe kodoror mazé ek raitor ebadot goillé 83 bosór 4 mac. Hísabe ek rait zodi Zilhijja macor ek raitor ebadot goijjé dé gile, 83 bosór 4 mac ebadot goijjé dé ettú dami óibo hísabe. Keén dami só. Hísabe mor muhtaram buzurg dustó, Allah tabaraka wa taala Romzanottú aró ek edike taba zaiyóre, Romzan macottú aró beci dami cómoi óilde Zilhijja macor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto. Hísabe e hádisottú buzá giyé dé keén, honó manúic zodi Zilhijja macor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto uggúa uggúa ruza raké dé gile, uggúa uggúa ruzar bodolar mazé Allah Robbul Izzote ek bosór ek bosór ki ruzar sóab dibo? Nafela ruzar sóab dibo. Ekkán ekkán rait zodi ebadot goijjé dé gile, Allah tabaraka wa taala cóbe kodoror mazé ze ebadot goijjíl, ebadotor ki dibo? Sóab. Yar hoó zaiyóre arek rewayetor mazé asé, Hozrot Abu Katada rodiyallahu taala anhur rewayet, Muslim corifor hádis. Hás gorí Zilhijja macor 10 taríkor ebadotottú aró, ebadotor moiddé de amotto Arafar din ziba asé, ziba Idor agor din asé, íbar ruzar fozilot alok asé abar. Ek bosór ruzattú aró arekkán fozilot asé. Hozrot Abu Katada rodiyallahu taala anhur rewayet, عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Hozrot Abu Katada formadde, ze honó manúic Zilhijja macor 9 taríkor din ruza rakíbo, Rosule formadde, añáttu Allar uore, أحتسب على الله, añáttu Allar uore yián biccác asé yá, manúic íbar agor ek bosór, fisór ek bosóror Allah guná maf gorí dibo laibo. Etollá bazu mufassirine keram, ulamaye keram ókkole hádis íbattún e hotágan ingit diyé, e hotáttun icára goijjé. Honnán, ze honó manúic 9 taríkor ruza raikké dé óile, Allah manúic íbaré muúmikká, mane, amotto Zilháijja mac aiyé foijjonto manúic íbar mittú nodibá. Nokade, Allah zettót mane ek bosór agor dó horor guná maf gorí félaibo, agor dó óile, agor guná maf goitté manúic íbattú guná gorá noforibó. Buzái nofaillám hotágan. Ek bosór agor guná, horor guná, horor zibá asé íbaye guná goijjé né aijjó? Eéñtte óile guná goríbolla cómoi faan foribó. Te hádisottu buzá giyé dé, Allah Robbul Izzote ze honó manúic Zilháijja macor 9 taríkor ruza raikké dé óile, buzá giyé dé Allah manúic íbaré Zilháijja mac areggúa aiyé foijjonto Allah íba ki nogoríbo? Mittú nogoríbo dé yián hádis íbattú icára gorá za. Bazu ulamaye keram ókkole yián boyan goijjé dé asé. Hísabe onor háyator ekkán geranti, yián to Allar gán asé asé, kintu ekkán geranti onor dilor mazé ekkán agiyé. One zodi 9 taríkor ruza raikkó, Allah geranti onor ek bosór ki rakíbo, Allah háyate basai rakíbo dé yián ekkán hádisor zoriya icára faa giyé. Étolla mor muhtaram buzurg dustó, añára fottí ekzone cesta goijjúm, Zilháijja macor 1 tarík lóti 9 tarík foijjonto yiánoré ze zeddúr fare eddúr ebadotor mazé mocgul óibolla cesta goijjúm. Arek rewayetor mazé asé, Mickat Corifor uggúa córa Mirkat hoiyóre kitab asé, prai 16 hóndo foijjonto asé. E hádisor mazé, e tocrí ibár mazé eggúa hádis córif lekédde Hozorot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhur rewayot. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أفضل عند الله ولا العمل فيهن أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام العشر. Hozorot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhur rewayot gorédde, Allar nozdikor mazé Zilháijja macor 10 taríkor amol oinno dinor amolottúare Allar nozdikot bicí dam, bicí dam. Afzol indallah, Allar nozdikot bicí fozilot ola, Allar nozdikot bicí mahábub amol. Yáni minal acor, ortát Zilháijja macor 1 tarík lóti 10 tarík foijjontor amol. Allar Rosule formadde, ortát Allar Rosule formadde tuáñra, فأكثروا فيها من التهليل والتكبير وذكر الله. Tuáñra 10 tarík yiánor mazé bec bec goró, tuáñra Allar zikir azkar, tahalil, tosbih bec bec goró. Kiyá? وإن, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam aró formadde, ze honó manúic e Zilháijja macor 10 taríkor mazé 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto uggúa uggúa ruza rakédde óile, fottí ek ruzar bodolar mazé ek bosór ruzar suwab dibo. Yar baade, والعمل فيهن يضاعف ب700 ضعف. Allar Rosule formadde, oinno thaimor amol, oinno macor amolor mazé honó manúic zodi ekkán amol goijjé dé óile, ek amolor bodolar mazé fozilot óilde 10cán neki. Yián óilde ebbe ninnamor fozilot, bec fozilot Allah dile dibo, nodile nodibo, yián hotá. Kintu Zilháijja macor ekkán amol zodi honó manúic goijjé dé óile, manúic íbar nimnam rakón, ebbe hom dami óilde, يضاعف ب700 ضعف, 700 foijjonto neki dibo, alhamdulillah. Oinno thaimor mazé ebbe hom dami óilde 10, bec dam óilde 700. E macor mazé ká, 10 tarík yiánor mazé ebbe hom dam óilde 700, bec damor mazé óilde hísab nai. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añára fottí ekzone ó bái, ene cesta goijjúm, e 10 tarík yiánore ze zeddúr fare eddúr amolor mazé aní nizor háyator kimoti banaibálla cesta goijjúm añára. Yar fore zaiyóre, hoóde huzur, e 10 tarík yiánor mazé ar kessú amol ól asé. Zemon, ze honó manúic Romzan Córifor, ene, Zilháijja macor 10 tarík yiánor mazé honó manúicottún kurbani goittó mone hoór ar kurbani goittó mone hoór. Hozorot Ummu Salma rodiyallahu taala anhar rewayot, عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: إذا دخل العشر وأراد بعضكم أن يضحي فلا يأخذن من شعره وبشره شيئا. وفي رواية: إذا رأى هلال ذي الحجة وأراد بعضكم أن يضحي فلا يأخذن من شعره وبشره شيئا. Hozorot Ummu Salma rodiyallahu taala anhar rewayot gorédde, hoóde ze honó manúic, إذا دخل العشر, zettót mazé Zilháijja macor 10 tarík gólibo, وأراد بعضكم أن يضحي, tuáñrar bútottu honíkkattú zodi kurbani goríbar issá tákedde óile, Rosule formadde, tuáñrar bútottu honíkka kurbani goríballa issá tákedde óile, فلا تأخذ من شعره وبشره شيئا. Tuáñr gaar honókkán kec haçibálla cesta no goríba. Hísabe dile, ze honó manúic kurbani goríballa niyot tákedde óile, manúic íbattún Zilháijja macor san ulibar agottún gaar zedún kec ól asé, ín fottí ekkán nokcó haçi félaibolla, yián óilde mustahabi suwab. Suwab goillé, hoóde táke, ze honó manúic kurbani goríbo, hoóde manúic íbar mucabagan háji ólor dóilla ói zagói. Háji óle zedún lóti tará hój goittó zaibó, Edin ar hoóde mikat ól asé, zaga zaga dóijja asé. Zaga ín or mazé aiyé tará ehéram bani féla. Ehéram bani diya tará honókkana kessú gorí no fare. Sul ó hái no fare, engilla nok ó hái no fare, ar honó kessú gorí no fare. Hoóde táke tuáñra ze honó manúic kurban goríba de asé, kurban goríba de manúic íba zettót mazé, one zettót mazé sulor dó, éilla nok tok zaá kucá asé beggín haçi félaiba, onor mucabakan háji ólor mucaba ói zaibói. Háji ólor mucaba mani, háji óle hój goríyore Allah Robbul Izzotor dorbaror mazé ze dam asé, Allah onoreyó, tará zodi mucaba ektiyar goródde óile onoreyó dam dam goríba. Etolla Rosule formadde, tuáñra bútottu honikka zodi Zilhijja macot, mane, honikka tuñí kurbani goríbar icca táke de óile, tuáñra nizor gaar honó kec kuz ókkol san uçíbar ar baade ar haçibálla cesta no goríba. Táke háji ólor ki ói zagói fán? Mucaba ói zagói. من تشبه بقوم فهو منهم. Ze manúic ze manúic ólor bet ektiyar goré, mucaba ektiyar goré, Allah manúic íbar fate hácor goríbo. One háj hój dói no faro dóri, kintu Allah zodi one zodi háji ólor mucaba ektiyar goródde óile, háilla bidin kiyamor mator mazé Allah onore háji ólor doftor mazé tulibo. Hísabe de ítara óilde zetará kurban goríba tarár hotá. Ar zetará kurban goríbar icca nái, foroz no ba icca nái, tarár somporke hádis corifor mazé Allah Robbul Izzote mahárum no goré. Hádis corifor mazé Allar Hozrot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhur rebayat. Tañí formadde, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: أمرت بيوم الأضحى عيدا جعله الله لهذه الأمة. Hozrot Abdullah bin Umare formadde, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hoóde Allah tabaraka wa taala añáre Zilhijja macor 10 tarikor din Id manaibálla buli Allah añáre ordar goijjé. Añáre yó banaibálla, ebong جعله الله عيدا لهذه الأمة, añár ummote Muhammadiyare Id manaibálla buli Allah añáre ordar goijjé. Hísabe Id mani kurbani goríballa. Zilhijja macor 10 tarikor Id mani kurbani gora. Ze zeto kurbani gorí fare, ze hulus niyote ze zeilla gorí fare, e dinor ebadot óilde ehraqud dam, rokto báca, yián óilde Allar dorbar mazé beci mahbub amol. Sahabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, añárattú to honikkattú kurbani goríballa eddur cokti nái. Onora añárar kurbani fozilot daháila, kurbani gora foribo hoila dam, kintu kurbani goríballa honikkattú kessú nái." Sahaba ókkole formadde, قالوا يا رسول الله، قال رجل يا رسول الله، أرأيت إن لم أجد إلا منيخة أنثى أفأضحي بها يا رسول الله؟ Allar Rosul, añáttu uggúa dud hái de endilla uggúa uñtni asé. Íba loi dud hái hái soli de aññí. Onor kurbanor fozilot boyan gorónor zoriya añár dil eddur gami giyé de, aññí uñtni íbare kurbani goittó sai. Ki óibo hoó? Íba ki hoó de, uñtni íba, íba loi dud háiyore, dud besiyore, íba falana ó de. Héngilla uggúa uñtni añáttu asé. Íba zodi aññí kurbani goittó gele keén óibo, Rosulottú sai. Rosule formadde, "Ó sahaba, tuáñttú kurbani fozilot hásil goríballa bóliyore, onottú dud hó de héngilla januar íbare kurbani goríballa dorkar nái." Kintu Allar Rosule formadde, "ولكن خذ من شعرك وأظفارك." Allar Rosule formadde, "وتقص شاربك وتحلق عانتك، ولكن خذ من شعرك وأظفارك، وتقص شاربك وتحلق عانتك، فذلك تمام أضحيتك عند الله." رواه مسلم. Rosule formadde, "Ó sahaba, tuáñttún uñtni íbare kurbani goríyore kurbanir sówab hásil goríbar dorkar nái. One zodi Zilhijja macor 10 tarík gólibar age zodi من شعرك وأظفارك, onor sul haçi félaiyó, onor nok haçi félaiyó, وتحلق, mane, وتقص شاربك, onor mus haçi félaiyó, وتحلق عانتك, onor zedún kec ól asé, zedún zorurote haça foredde asé, héngilla kec zodi one Zilhijja macor san uçíbar agottú zodi haçi félaiyó de óile, فذلك تمام أضحيتك عند الله. Allah tabaraka wa taala onore yíanor duara one kurbani goríyó de manúic ókkole ze kurbanir sówab faibo, Allah one amolnamar kurbanir sówab dan goríbo. Mere muhtaram buzurgan, to hísabe hoitó saidde, Allah tabaraka wa taala e Zilhijja macor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto cómoi yián óilde beci boro dami cómoi, beci boro dami cómoi. Ze dami cómoi yiánor zoriya Allah tabaraka wa taala añára fottí ekzone cesta goijjúm e nafela ebadot inore goríballa. Asól añára e dóronor nafela ebadot in goríballa toiyar nái, asól muhábbot nái añárar kolbor mazé. Ki nái? Duniyai hamaibálla sódor ekká ciz óile añára manúicor mori zaiyót fari. Aijja edin fozilot ól boyan goijjé de, añárar mojlisor mazé hoó manúicor uore ekká no dekím né? Hoó manúic óile ebadot goijjé, hí sodde no tákibo. Asól añárar ontoror mazé muhábbot to diya nái. Muhábbot nái. Muhábbot no tákile honó ciz gorá muckil no. Muhábbot tákile ciz yián goittó asan ói zaibo. Etollá Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam sob somoi Añára ummot ólore dua dahá diyé, اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يبلغ حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وولدي وأهلي ومن الماء البارد. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ai ummot, onottu Allar muhábbot homi zaibói goi. One fañs wokto sob somoi nomazor maze e duagún foribá." E dua foródde gile Allah Robbul Izzote onore duniyar muhábbotottún dure rakí Allar muhábbot onor kolbor maze rakí. Thík asé? Ki hoó? اللهم إني أسألك حبك. Allah, tottú añí sual gorí tor muhábbot. وحب من يحبك. Tor muhábbot no faileyó, tore ze muhábbot gore, tare muhábbot goríbar tui añáre ekká toufik de. Tore ze muhábbot gore, íbare muhábbot goríbar tui añáre ki de? Toufik de. Yían no faródde gile, وحب عمل يبلغنا حبك. Allah, tui añáre eén amol goríbolla tui añáre, tottú añí sual gorír, ze amol lane tor muhábbot foijjonto añáre foóñsai di fela. Subhanallah, keén cúndor dua só. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يبلغنا حبك. Dua. Areggwá dua óilde, اللهم إني أسألك، اللهم, mane, إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي. Allah, اللهم اجعل حبك أحب إلي. Allah, tor muhábbot tán añáre tui añálla buli eén gorí de. من نفسي, añár zanottú aré. وأهلي, añár góror ahál oiyalottú aré. Yar baade, ومن الماء البارد, goromor halot maze thánda faní zer muhábbot maincóttu lage. Goromor thaimor maze Romzan zodi ódde gile, iftaror októr maze thánda faní keén lage? Keén muhábbot? Rosulullah formadde, ومن الماء البارد. Thánda faní zengila Romzanor somor maze maincóttu zengila muhábbot, yáttu aré beci muhábbot, tor muhábbot añár kolbor maze lage. Ete saidde, mor muhtaram buzurg dustó, aijja añí eddonottún muhábbot no tákonor haronor zoriya, edin fozilot ín añár eddonottún matát hissú no gole, ínor biccác no zai. Ínore goríbolla nizottú ekkán kualor samoddo ín no. Etolla Allah tabaraka wa taala añára beggúnore, hususan añí gunagar za hoiyí, añáre nize baze amol goríbolla, zedún báiyain ól fúinno de asó, hás gorí maa boináinore zanai diba. Ei Zilhijja macor 1 tarík foijjonto 10 tarík, yiánor maze ze zeddúr fare eddúr Allar ubudiyotor maze, Allar muhábbotor maze ze zeddúr fare eddúr amol maze goríbolla cesta goijjúm. Allah pak añára beggúnore ei Zilhijja macor 10 tarík yiánore amol goríyore Allar dorbaror maze sóhi Allar muhábbot solli Allar acek boni zaibolla Allah beggúnore toufik de. وآخر دعوانا.